Oke, material sudah siap. File sudah kita load, kita masukkan. Kita nyalakan spindle dulu, tekan F5. Oke, kita cek saluran pendingin sudah nyala airnya. Kita tekan F5. Tunggu putaran penuh sampai RPM yang kita tentukan. Lanjut kita cycle start. Cycle start kita bisa ALTR ya. Selain kita pakai mouse, kita juga bisa ALTR. Oke, kita tes. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mesin kita sambil rekam. Ini untuk feed rate-nya 1500 kecepatan potong. Kita sekalian kalibrasi ya, maksudnya tes kalibrasi. Kita potong ukuran 30 kali 70, nanti hasilnya harus pas 30 kali 70. Kalaupun kita mau kalibrasi di ukuran kecil dulu untuk tes kalibrasi kita, bisa, boleh. Kita buat kotak, suatu contoh kita buat kotak ukuran 5 cm kali 5 cm. Kita mulai dari desain sampai kita potong, hasilnya harus 5 kali 5 cm, harus sesuai. Oke, kita lanjut tes, nanti kita review sambil kita rekam.